ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜੁਗੋ ਜੁਗਾ ਟਲ ਧੰਨ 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 ਸਾਹਿਬ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ। ਅੰਗ ਪੇਜ 1364 ਸ਼ਲੋਕ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ। ਰਾਮ ਸਨੇਹੀ ਬਾਹਰਾ ਜਮ ਪੁਰ ਮੇਰੇ ਭਾਏ। Without my beloved Almighty God Akal Purukh Ji, it is like the city of death for me. कबीर गंग जमन के अंतरे सहज सुन के घाट। Bhagat Kabir Ji says in the Guru Granth Sahib Maharaj Ji's Gurbani, Kabir Gang Jaman ke antare ਸਹਿਜ ਸਤਿਗੁਰ ਤਾਂ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜ ਸੇਤੀ ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਧਾਈਆਂ। ਸਹਿਜ ਸੁਨ ਕੇ ਘਾਟ। Bhagat Kabir Ji says, Kabir, between the Gangs and Jamna, Gangs, Ganga and Jamna rivers, on the shore of celestial silence, तहाँ कबीर मट किया। वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। सतनाम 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 जप मन सतनाम सदा सतनाम। जप मन सतनाम सदा सतनाम। तहाँ कबीर मट किया। मट होम। तहाँ कबीर मट किया। खोजत मन जन बाट। तहाँ कबीर मट किया। खोजत मन जन बाट। There Kabir has made his home. There Kabir has made his home. The silent sages and the humble servant of the Lord's God search for the way to get there. Please listen carefully. तहाँ कबीर मट किया। कबीर गंग जमन के अंतरे सहज सुन के घाट। तहाँ कबीर मट किया। खोजत मुन जन बाट। There Kabir has made his home. The silent sages and the humble servant of the Lord's gods search for the way to get there. कबीर जैसी उपजी पेड़ ते जौं तैसी निभै ओड़। वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ
ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਕਬੀਰ ਜੈਸੀ ਉਪਜੀ ਪੇੜ ਤੇ ਜਉ ਤੈਸੀ ਨਿਭੈ ਓੜ। Bhagat Kabir ji says, Kabir, if the mortal continues to love the Lord God Vaheguru Ji in the end, Bhagat Kabir ji says, Kabir, if the mortal continues to love the God Vaheguru Ji in the end, don't ऐसी निभै ओड़, as he pledged in the beginning, ਜਪੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਤਨਾਮ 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 ਸਤਨਾਮ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਜੀਵਾਂ, ਤਨ ਮਨ ਥੀਵੈ ਹਰਿਆ। ਮਿਲ ਮੇਰੇ ਗੋਬਿੰਦ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੇਹੋ, ਨਾਮ ਬਿਨਾ ਤ੍ਰਿਗ ਤ੍ਰਿਗ ਅਸਨੇਹੋ। ਨਾਮ ਤੁਲ ਕਛ ਅਵਰ ਨ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਪਾਵੈ ਜਨ ਕੋਏ। ਜਪੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਤਨਾਮ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਹੀਰਾ ਕਿਸਕਾ ਬਾਪੁਰਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਹਰ ਸੋ ਹੀਰਾ ਛਾੜ ਕੇ ਕਰ ਹੈ ਆਨ ਕੀ ਆਸ, तीन अर दोजक जाहेंगे सत पाखै रविदास। हीरा किसका बापुरा, पुजह न रतन करोड़। वाहिगुरु वाहिगुरु। नो फॉर डायमंड, no power. Diamond, हीरा किसका बापुरा, no power. Diamond, not even millions of jewels can equal him. पुजह न रतन करोड़, हीरा किसका बापुरा। हीरा किसका बापुरा, no poor diamond, not even millions of jewels can equal him. पुजह न रतन करोड़। जपो वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। नाम तुल कछ अवर न होए, नानक गुरमुख नाम पावै जन कोय। नाम तुल कछ अवर न होए। हीरा किसका बापरा, पुजह न रतन करोड़। कबीरा एक अचंभो देखियो। वाहिगुरु। कबीरा एक अचंभो देखियो।
हीरा हाट बिकाए. Bhagat Kabir ji says, Kabir, I saw a strange and wonderful thing. A jewel was being sold in a store. बन जनहारे बहरा बन जनहारे बाहरा कौडी बदले जाए कौडी बदले जाए बन जनहारे बाहरा because there was no buyer. कौडी बदले जाए, it was going in exchange for a shell. कबीरा जहां ज्ञान तह धर्म है जहां झूठ तह पाप. वाहिगुरु वाहिगुरु वाहिगुरु. बोलिए सच धर्म झूठ ना बोलिए. वाहिगुरु. झूठ ना बोल पांडे सच कहिए. कबीरा जहां ज्ञान तह धर्म है जहां झूठ तह पाप. भगत कबीर जी says in the Guru Granth Sahib Maharaj Ji's Gurbani, Sri Guru Granth Sahib Maharaj Ji's Ang, page 1364, श्लोक भगत कबीर जी. कबीरा जहां ज्ञान तह धर्म है जहां झूठ तह पाप. भगत कबीर जी says, Kabir, where there is spiritual wisdom, there is righteousness and dharm, faith. जहां झूठ तह पाप, where there is falsehood, there is sin. जहां झूठ तह पाप, where there is falsehood, there is sin. Now Bhagat Kabir ji says, जहां लोभ तह काल है जहां लोभ लब विना है मानसा ज्यों पानी बूर. जहां लोभ तह काल है जहां खिमा तह आप. Bhagat Kabir ji says in the Guru Granth Sahib Maharaj Ji's Gurbani, where there is greed, there is death. Vaheguru. Please listen carefully. ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਗੁਰਬਾਣੀ. ਸ਼ਲੋਕ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ.
where there is greed, there is death. जहां खिमा तह आप, सतगुरु जी says, ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ, ਸ਼ਲੋਕ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ, where there is forgiveness, there is God himself. ਜਪੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। Now Bhagat Kabir ji says in the Guru Granth Sahib Maharaj Ji's Gurbani, कबीर माया तजीता क्या भया, कबीर माया तजीता क्या भया, कबीर माया तजीता क्या भया। माया तजीता क्या भया, जो मान तजिया नहीं जाए, कबीर माया तजीता क्या भया, जो मान तजिया नहीं जाए, तजिया नहीं जाए। भगत कबीर जी says, Kabir, what good is it to give up Maya money? What good is it to give up Maya money? जो मान तजिया नहीं जाए, if the mortal does not give up his pride, if the mortal does not give up his pride। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਤਨਾਮ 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 ਸਤਨਾਮ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਜਪੋ ਸਤਨਾਮ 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 ਸਤਨਾਮ। ਜਪ ਮਨ ਸਤਨਾਮ ਸਦਾ ਸਤਨਾਮ, ਜਪ ਮਨ ਸਤਨਾਮ ਸਦਾ ਸਤਨਾਮ। कबीर माया तजीता क्या भया, जो मान तजया नहीं जाए। कबीर, what good is it to give up Maya money if the mortal does not give up his pride? मान मुनि मन वर गले। वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। मान मुनि मन वर गले, even the silent sages and seas are destroyed by pride। मान मुनि मोर वर गले, मोन वर गले। Bhagat Kabir ji says, even the silent sages and seers are destroyed by pride। मान सबे को खाए। ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ says, ਸ਼ਲੋਕ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ, pride
eats up everything. Pride eats up everything. कबीर साचा सतगुर मैं मिलिया, जपो वाहे गुरु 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 वाहे गुरु। बिन सतगुर किन्ह न पाए, बिन सतगुर किन्ह न पाए। सतगुर विच आप रखे उन कर प्रगट आख सुनाया। कबीर साचा सतगुर में मिलिया, राम के राम कहो। कबीर साचा सतगुर में मिलिया। वाहिगुरु शब्द जो बाह्या एक, राम के राम कहो। शब्द जो बाह्या एक, कबीर साचा सतगुर में मिलिया। शब्द जो बाह्या एक। Bhagat Kabir ji says, Kabir, the true Guru has met me. He aimed the arrow of the Shabd at me. Ram ke Ram kaho. Vaheguru, Vaheguru. Now Tan Guru Granth Sahib Maharaj Ji says, Sikho ho sabd pyareo, janam maran ki tek, mukh ujal sada sukhi nanak simrat ek. शब्द गुरु सुरत तुम चेला, मन तो वो शब्द लागो हर्ष्यों रहो चित लाए। लागत ही पोए मिल गया, as soon as it struck me. ਪਰਿਆ ਕਲੇਜੇ ਛੇਕ, ਲਾਗਤ ਹੀ ਪੋਏ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਪਰਿਆ ਕਲੇਜੇ ਛੇਕ, as soon as it struck me, I fell to the ground with a hole in my heart. Now Bhagat Kabir ji says in the Guru Granth Sahib Maharaj Ji's Gurupani, please listen carefully. Vaheguru, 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 Satnam, Vaheguru, Satnam, Vaheguru. Control the mind of man can't be as long as does not, Gurbani does not obey. Vaheguru, Vaheguru. Kabir sacha Satgur kya kare, Vaheguru, Vaheguru. कबीर साचा सतगुर क्या करे, जो सिखा मह चूक। कबीर साचा सतगुर क्या करे, जो सिखा मह चूक। Bhagat Kabir ji says, Tan Guru Granth Sahib Maharaj Ji's Ang page 1364, 1364 श्लोक भगत कबीर जी। कबीर साचा सतगुर क्या करे, जो सिखा में चूक। Kabir, what can the true Guru do? When his Sikhs are at fault? अंधे एक न लागई,
अंधे एक न लागई। The blind do not take in any of his teachings. Satguruji's teachings. The blind do not take in any of his teachings. ज्यों बांस बजाइए फूक, अंधे एक न लागई, ज्यों बांस बजाइए फूक. The blind do not take in any of his teachings. It is as useless as blowing into bamboo. वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह. My God, my Almighty God, my अकाल पुरख वाहिगुरु जी, my सतगुरु जी, ਧੰਨ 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 ਸਾਹਿਬ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾਤਾਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ, all worlds, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਵਿੱਚ ਸੰਗਤ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਵਸੇ ਜੀਓ. Please forgive my mistakes when I explanation ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਸ਼ਲੋਕ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ. when I read in ਗੁਰਬਾਣੀ, please forgive me my mistakes. This seva from GVL Gurbani Seva, your sevadar, all worlds साध संगत सेवादार ज्ञानी दिलबाग सिंह, योर सर्वेंट, योर सेवादार. वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह.